Itum Chethan pelutang te ilitum alang Karbi ang long department ko anlo ni dus tami non ke ilitum Karbi ang long stami kom heglo lapen ke Chethan pelutang te ilitum orang ang hoi hai hu stami kengsang tum phan ki pi pen a jok ilitum akhai phan bangke kilong dun de sike ong pen a jok si Keduk lepen ke boy anathu bangke ilitum akhai bang paprang bom lo na son thak si bang akhai atum mate state assam atum si chiparideng pon bom lo un anpen ke district council atum che parai pon angji mithang a district mithang Karbi ang long aphan chelang nangji mithang apok phon chot kali mate mithang dondra phon chot kali mate tangka bang amek patheo de nangji khaya joining ranan ke chipi Nangji.Pu an ke nili pudam de stame amithang ate da mithang khaya joini pinanga na dim pinanga na te da khai tum ke mithang pran same chipinang lo tebon stame ilitum abange kopilo stame pranan ke chipinang ne stame ilitum ate da khaya phan andang ke chinghom chingin supen cherab nangji lapen chelang nangji lapen ke mithang ate phan Cherai dun thek nang po chelang dun thek nang po lapen ke bang akaprek out state mate ilitum upper state Assam state tum pensam ilitum Chethan dun nang po labang ke dilitum district council tum si labang ke Chethan dun nang po lan si ini lam pachini pen mutoni kokpo katoka Karbi khayan phan sami kurbang thu lapen kardom phajer lo